Diospa Simin Qelqamanta rimasunchis Hechos iskay iñiyninpi 41 huch'uy iñiyninpi nin khaynata: Chaymi simita sonqoykupi chaskikuqkunaqa bautizasqa karqanku, hinan chay p'unchaypi iñiqkunaman yapakurqan 3000 hina runakuna. 42 iñin huch'uy qelqapi nin paykunaqa apostolkunaq yachachikuyninpin allinta sayayku, huk sonqollan kawsayku, t'antata phasminakuspa mikhuyku, Diosmantapas mañakuyku.